It's caught in the crossfire. It's caught in the Hola, buenos días. El día de hoy vamos a estar revisando este Volkswagen Golf año 2016, el cual me lo trajeron principalmente porque no detectaba los sensores de oxígeno y aparte tiene una inestabilidad. Eso es lo que vamos a estar revisando el día de hoy. Y les adelanto que tiene misfire en el cilindro número 4, ¿ok? Así que vamos a estar revisando la chispa de ya que me está detectando eso, y por lo que estuve viendo no está funcionando bien el cilindro 4. Ahora hay que ver si es problema de chispa, si es problema de inyección, si es problema de compresión. Aparte usa un sensor de oxígeno de 6 cables, ¿verdad? Entonces ya esto se ha solucionado, y lo que les quiero llevar a cabo es el proceso de solucionar o ver qué es lo que está pasando con la falla de bobina. Ok, señores, aquí pueden apreciar lo inestable que está el motor. Fíjense cómo se mueve ese motor. Tiene un movimiento constante, y aparte se puede apreciar también en el escape, suena constantemente como haciendo explosiones. Esto quiere decir que está fallando constantemente este vehículo. Por lo tanto, vamos a verificar con la pinza Hantek, ¿verdad? La HT25 y el osciloscopio. Estamos verificando la chispa y estamos viendo que esta señal está bien, aunque no sé exactamente hacia dónde es que va pero va hacia uno de los cilindros de aquí. Puede ser el 1 o el 2, ¿ok? Vamos a verificar el otro. Vamos a verificar que está aquí arriba. Ahí. Ok, vamos a ver. Aquí vamos a... Ok, vemos que también tenemos una chispa buena en ese cilindro. Vamos a verificar en otro, en este que tenemos por acá abajo. Ok, allí vemos que tenemos buena chispa también. Y ahora vamos a verificar en el del cilindro 4, que es donde me está indicando que hay falla en mi fire. Vamos a colocarla aquí. Y vemos que tenemos chispa, sí tenemos presencia de chispa, pero es muy menor a diferencia a las otras, ¿ok? Vamos a pausarla un momento y podemos apreciar que es muy deficiente la chispa en ese cable. Quizás no sea el cable, sino la propia bobina. Por lo tanto, voy a tener que desmontar esta pieza para revisar la bobina directamente, ¿ok? Así que vamos a hacer esto. Bueno, señores, hemos reemplazado ya la bobina, como la ven aquí. Esta es la bobina original que tenía el vehículo. Se compró una bobina que no es original, pero hasta los momentos el vehículo se siente súper parejo. Fíjense el motor, el movimiento es normal, el sonido del motor ha cambiado, ya no tenemos esas explosiones en lo que es el escape, ¿verdad? Y aquí podemos apreciar, estoy justamente en la señal de la bobina que no estaba funcionando, y vemos que está trabajando correctamente, ¿ok? Este cable se soltó aquí, que estaba viendo los códigos de falla, que tampoco tenemos códigos de falla presentes. Vamos a verificar. Anteriormente estaba permanente el misfire en el cilindro número 4. Vamos a verificar aquí rápidamente el código de falla, y vemos que no tenemos códigos de falla, ¿ok? Entonces aquí con el osciloscopio podemos apreciar que esa señal está bastante buena, pues, ¿verdad? Está bastante bien lo que es la señal del cable que va al cilindro número 4, que viene siendo ese, ¿verdad? Ahí está. Vamos a alumbrar un poco por acá y podemos apreciar que ese es el cilindro número 4, ¿ok? Vamos a verificar en otro cilindro para ver cómo es la señal, y aquí vamos a invertir y vemos que también tenemos una señal idéntica a lo que es el cilindro 4. Quiere decir, señores, que el problema de esto era la bobina, independientemente que ya medí lo que son cada salida y tiene alrededor de 4.5 kiloohmios, pero el funcionamiento es el que está afectando la salida del cilindro número 4. Entonces, señores, este video lo vamos a dejar hasta acá. Espero que les guste el video, compartan, suscríbanse y nos vemos para la próxima.